Da ni ddim yn judgemental o gwbl oherwydd bod ni'n gwybod sut beth ydi o i cael yn judgeio. I rywun fysa ddim yn deall y byd BDSM, dydy o ddim y stereotype mae o wedi cael ei wneud allan ydi o. Da ni'n clymu pobl fyny a da ni'n brifo nhw. Mae yna lot o aspects gwahanol sydd yn medru bod yn fwy psychological na ydi o physical. 40% o'n ngwaith i ydi sissification neu cross-dressing. Yr ateb ydw i'n gael drwy'r amser ydy bod nhw yn teimlo yn fabulous. Control ydy yr peth mawr. Maen nhw isio colli control a maen nhw isio cael bod eu hunan a bod yn vulnerable. Y pethau mwy o poblogaidd, wrth gwrs, ydy'r strap-ons. Dwi yn medru rheoli faint o aer mae'r submissive yn gael tra bod fo'n gwisgo un o'n masgia gas masks. Dwi'n defnyddio hwn ar gyfer unrhyw sesiwn corporal punishments lle dydyn nhw ddim yn cael y pleser o gael yng ngweld i, achos dydyn nhw'n haeddu hynna. Dyma ydy'n ngwaith i, dyma ydy'n proffesiwn i, a dach chi'n gwybod beth dwi'n mwynhau o? Mae moral standards o fewn y gymuned yn reit uchel. Rape reenactments, race play. Mae'r gymuned yn gwybod, na, mae hynna'n croesi lein. Dwi'n meddwl os fysa chi'n gofyn ta unrhyw dominatrix, mae edrych ar ôl iechyd meddwl i clients nhw i gyd yn bwysig iawn iddyn nhw. Mae'r angen iddyn nhw cael byw eu fantasies allan mor fawr a mae o'n wbath maen nhw'n gadw i fewn yn eu hunan a dydyn nhw ddim yn siarad. Dwi wedi cael rhywun yn gofyn fyswn ni yn neud extreme breath play i'r pwynt lle maen nhw'n marw. Pam bod nhw'n gofyn am hynna yn specific? Dwi'n mynd i gael diwrnod hollol draining a dwi'n mynd i hynod bod mewn un sesiwn. Ond dwi wedi bod yn atab ebyst a dyna lle mae'r aftercare yn dod i fewn. Nes i gweld advert ar y we a nes i gysylltu a wedyn sesiwn cyntaf dwi wedi gwneud dros cam efo hi a dwi wedi gwneud y sesiwn efo cyfarfod tu allan efo hi hefyd. Mae'n jyst bosio o gwmpas, mae'n deimlad neis weithiau. Dwi'n gweld hi fel ffrind a dominatrix hefyd ac y chat efo'n gilydd bob hyn a hyn. Dwi jyst yn meddwl bod nhw'n meddwl bod o'n beth afiach i wneud, ond dydy ddim ar diwedd y dydd. Mae'n normal o beth. Da ni ddim yn judgemental o gwbl oherwydd bod ni'n gwybod sut beth ydi o i cael yn judgeio gan y gymuned tu allan. Dydyn nhw'n sylweddoli mae yna berson, mae yna stori tu ôl i'r dominatrix. Mi oedd yn rhieni fi wedi gwahanu yn reit gynnar yn ymhlyntyndod i. Ar ôl i y mam a'n had wahanu, be nath i oedd troi i yfad. Mi oedd na ffrind oedd yn ffrind teuluol yn abiwsio fi o'r oedran pan o'n i'n 8 oed tan o'n i 10. Neu byth anghofio'r diwrnod cynta. Jyst yr ogla afiach na o alcohol. Erioed wedi teimlo ffasiwn boen corfforol yn y mywyd. A dyna pryd dweud o, os wyt ti'n gwneud sŵn, dwi am ddisgwyl tan bod y fam yn dod adra a dwi am wneud yr un peth iddi hi. A dwi am wneud o dy flaen di a wedyn miladau chi gyd. Felly wrth gwrs, nes i gadw'n ddistaw. Ar y pryd, do'n i'm isio cymysgu fo bobl a oedd y well gen i fod ar ben yn hun. Mi oedd yr ysgol wedi sylwi bod 'na newid dramatig wedi bod.
Ac yn y diwedd, nes i ddeud, dwi angen deud wrthych chi bod rhywbeth wedi digwydd. Fedrwch chi plis helpu fi? Mi oedd perthynas fi a'r mam wedi newid yn fawr iawn erbyn hyn. Oedd ddim yn ynghoelio fi. Oedd hi'n meddwl bod fi'n deud celwydd. A nath hynna frifo. Bron iawn gymaint a be oedd o wedi wneud i fi. Pan nath yr swyddogion heddlu gerdded i fewn, o'n i'n medru deud bod fo'n anodd iddi hi orfod deitha fi bod fi ddim yn mynd i cael justice fel swn i'n gweld o. Oherwydd pan athan nhw draw i'w dŷ fo, mi oedd o wedi lladdu hyn. Pella i ffwrdd o'n i'n mynd o ddwth yn mam. O'n i'n vulnerable ac pan nath na rhywun oedd yn 17 mlynedd yn hŷn na fi ddangos diddordeb yna fi, do'n i ddim yn sylwi cael yn grwmio ni ac yn anffodus wedi cael yn rheisio a bod fo wedi bod yn berthynas oedd domestically violent. Mi oedd hi'n 2 flynedd a hanner tan i mi fedru esgeipio fo. Mi gafodd yn nhad i amser calad iawn i hun. Dychmod oedd ganddo fo ddim teulu. Ac o'n i'n meddwl bod fo'n amser i ni drio ail ddod at yn gilydd. Dyna pan nath o ista fi lawr a deud, gwranda, wyt ti'n cofio'n ffrind i y ddynas yma? Does gen i hi ddim siom mewn gadael i chdi wybod. Oedd hi yn 60au, 70au yn gweithio fel merch yn os. Yn anffodus mae hi hefyd wedi cael ei abiwsio, mae hi wedi cael ei threisio. A dwi'n meddwl y bysa fo'n beneficial i chdi cael siarad efo rhywun sydd wedi bod trwy rhywbeth fel yma. O'n i'n teimlo fatha bob dim wedi newid pan fedrus i siarad efo hi. Mi oedd na rywun oedd yn deallt yn union sut o'n i'n teimlo am fy nghorff yn hyn. Bo' o'n i'n teimlo'n violated. Nath hi ddeud, chdi ydi perchenog dy gorff di. Dim unrhyw ddyn. Paid a gadael i be ma' nhw wedi wneud i dy gorff di newid pwy wyt ti fel person. Dyna pryd nes i ddechrau cyfaddau'n hun, bo' o'n iechyd meddwl i 'di gael ei effeithio. Mi ges i 4 blynedd o therapi specific ar gyfer be oedd wedi digwydd i fi. Mi ges i'n seinio ffwrdd fel patient mental health blwyddyn yn ôl. A mi oedd hynna yn gam mawr i fi yn bersonol. O'n i'n gwybod bod i wedi gweithio fel escort, sef y ddynas o'n i wedi siarad efo i blaen. Doedd gen i ddim syniad bod hi yn dominatrix. Dyna oedd hi'n gwneud fel proffesiwn. Nath ni gerdded o gwmpas y fetish club a nath o agor yn llyged i. Tydi hyn yn beth braf bod nhw'n medru bod yn nhw 'u hunan yn gwybod bod na ddim judgement yma o gwbl. Ti'n gwybod 'sa chdi yn briliant yn neud y gwaith yma? Medde. Dyma fi ddeud na, dwi'm yn meddwl bo' fi yn dominant lle. A dyma fi ddeud, wel, ma' nhw wedi ddefnyddio di fel submissive, ond dwyt ti ddim, oherwydd ti 'di sefyll i fyny iddyn nhw. Ges i gymaint o buzz allan o'no fo, mi o'n i'n teimlo mor bwerus, a mi o'n i'n teimlo am y tro cynta fi sydd in control 100% yn fama.
Yn anffodus, mewn diwydiant fel yma, mae yna ddynion sydd specifically yna isio brifo chi. Da ni'n gwybod am escorts sydd wedi cael eu lladd hyd yn oed. Dyna pam mae cadw fo yn gymuned guddiedig yn ddrwg. Mae o'n peryglu bywydau. Mi fysa cael undeb yn briliant. Good afternoon, Mistress Divinity. How are you? Mae angen i bobl ail edrych ac edrych yn iawn a gweld bod yna bobl tu ôl i'r meistres. Dwi'n proud o beth dwi'n neud. Iawn, ges i ddim cyfiawnder cyfreithiol ddyda ni. Ond, tydw i hefyd rwan ddim yn sbio ar yn hyn fel i victim nhw. I feel an instant connection with you too, and like an absolute high amount of respect for you as a professional. Mae gen i deulu yn hun dwi'n garu gymaint. Mae perthynas fi a'n rhieni wedi mynd o gryfder i gryfder a dwi yn ddynas fi'n hun. Tydyn nhw ddim wedi medru cymryd yn spirit i ffwrdd. Fi sydd yn control.